Maitai koina lairiba makai chin kuki singi manglan mangfaunaroi haina All Manipur United Clubs Organization amukogi President Nando Luwangna fongdorakli komja lesing amagachanipal marfutara mathoida soknakiba Manipur ningtam lan ningsing numit kamari leinana amuko amadi Thangmaiban United Club TUC na sinduna Thangmaiban da leipa Chairau Chingi khubamda pangthokiba hikat lekat tambagi thoramda mahangna fongdokibani mahangna makha taraduna haikibada Manipur asi mache tana thugainaba thengkhang kayarakta honarakliba asi aikoi punna thona fana thengnamina tangai fadaba lei ngasisu chin kuki singna Manipur mache tana thugaina daba honarakli thawong asi aikoina taraina lofam thokte Manipur thugaina ba chatharakliba lal asida India gi aronba khut yawi haibasi mipum khudingmakna khangnaraba wafamne adubu aikoigi ipa ipu singna ngak senduna thamlamba lamdam asi mitop amatana lawkiba yaroi chin kuki singna sagatliba separate administration gi manglan asi kaidaunungda mangphauna roidaba manglan amani haike ngasi haika leka tambagi thoramaduga mari leinana mahangna makha tana haikebada British lanmi singi makota maithiragani khangna lantheng nakiba thona pharaba ipa ipu sing adugi thona adu ngasi su aikoigi I tongda yauri maitai aikoigi yeknabagi mafamda changjabagi lichat yaude lanfamda mai pakpa natraga aroiba miku fawba lantheng naramaga thawai katpa haibasi maitai aikoigi chatnabini lanfam aduda maithirabasu ipa ipu singna utlamba thona aduna ngasigi mirol amadi tungi haurakadawriba mirol da achoba thona amapiri khongjomgi lanfam aduda aikoigi ipa ipu sing aduna British ta changjaramlapade thawai hinghaurabasu tungda haurakliba mirol singna makoibu athobani haina kaidawnungda sonaramloi chahi ani henbagi puwari leiriba aikoigi furup asi aikoigi ipa ipu sing aduna utlamba thona aduna aikoigi ipa ipu sing aduna utlamba thona aduna ikai phirup khumdribani maramaduna ipa ipu singi thona phabagi liklam adu ngasigi mirolna tungi mirolgi damak ngaktuna thamlambagi tangai fadaba lei haina fongdokhi 1891 gi Anglo Manipur landuda Manipuri sing asi British ki makuta maithiki tawbadabo Manipuri singna lanpam du utkiba thona lingjel aduna adum matam pumbada Manipur gi miyam se adum mai pakpagi phambakta khoi lepsari akhoi lanpam du maithi jargasu ngasi aduguma maithi gi ba lanpam du saruk yakhiba lami sing adu karigam kai khoni kai khumnabi no ha khumna jari bina haibta gadi matam du landu da khoi gi pai pu sin utkiba thona lingjen matam du lan gi matam du khoi gi pai pu sing sina karigumba akhoi surrender torabadi akhoi British changjarabadi akhoi isa gidi nuai kiba yai tungda lakada bai khoi gi jati gi pudu ki miyamna matam bombada ikai phirup khumna lehogani haiba wakhalol amaga loinena akhoi na British changjabagi mahuta akhoi masada lejeba thona lingjen phuduga akhoi lan thingki bado maduda ikoi dang sigi miron hingi ba koi choktok jabam phogjari bani ikoi sanglaba chai lising ani henbagi puari lejai madugi ityas ki puari ki tangka singda ikoi gi ipa ipu singsina yekna ba sangjaba I yekna ba sarender to bagi tangka amata yaudeba maduma 1891 gi matam duda legi ba ipa ipu singaduna mogi mangam chatta legi ba ipa ipu singaduna thengkang kaya da awaga lan sona ba tonga yo leba kaya ga lan singna ba matam da ikoi sangjabagi mahuta adu lan theng narga ikoi ire pa iramdam nga khiba tungi jati gi puruki mingchat urong gidamak thambiramba akhoi thongnagi not ama bibiramba madumangna ngasi so akhoi chawthone hingjari bane aduna asigumba thongna prabai pai pu kyana tungi miron gidamakta akhoi gi lebak sigi ikai khona nga ga thambiramba adumba leibnina adumba puari lejabnina adumba lamdam sida pokjaba adumba ipai pu singdugi chada nokda boriba akhoina kaidamoi deso akhoi gi ire pak iramdam masida singnak khudingmak akhoina akoida makoida sangjaba nataga makoiga akoiga mungna batogdana makoiga lanthina batogdana akoina kaidamoi deso adugumba akoi mikha ponba nataga ire pa iramdam thopagi wakal lejade akoigi ipa ipu singa akoida maman jamlaba akoigi lannama pibirami karamba lan madudi akoi kana gumana yekna bana ire pa iramdam lokchana bonaraba nataga ire pa iramdam thugaina ba manipurji thugaina bonardi madu lantheng no maduda thongna lingjen ulu nipa tona madu gidamakta nareba kidamakta najati gidamna thwai thada pamugano haibagi wakhalo ma khoi lu tongda madu thangda thambira maduna ngasisu